Mizoram hian ramngo le nungcha hum halna konga ti thadeu deuh khuwa hi kan lo omve nual tamaya alom khop maya hetiang chanchin han hria te hian thinlung a hlima alo lom tak meu meu thina ni chung khuwa te chu a hmuna han tloa han kalchil vek mai te hi thilchak om tak ania amai ro chu adu angin nak ti zung thei bik lova atun tuma hianin chung ti thatak tak khuwa zinga pakhat mual pheng khuwa ramngo le nungcha an lo hum hal dan chung changa hi han ngai thak ho han en ho lok kan han tum don ani mual pheng khuwa hi sai tul tanga hla te ania ramngo an la nei tha khop maya ti chuanin Mizorama sanctuary kan nei zinga poimo deuh mai pakhat Troy Wildlife Sanctuary Frings Villages a chevel khuwa kan ti zinga pakhat ta po khanin mual pheng hi telve nge ni ti chuan mual pheng khuaina ramngo le nungcha an lo hum haldana chu ti hian han en ho han ngai thak ho in tum lok don tiang mual pheng khuwa hian ramngo an la nei tha khop maya hum hal po an hum hal tha hlea an hum hal tran kum hi an soi mai thei to lova reive to a hla ve to deuh hleka lal lai atang dai to in khobul ramngo phe hi chu an lo hum hal to a thingkung lian tak tak a thing sam wai hneng nuang to te ram hul dam doi te po tam hle in an ringa chu tianga mu nom tham tak taka chu hei lema po kanan huang khana video te po kanan huang khan mu thein a omani tin nungcha lama po an hausa khatwia wa chi sang sang tam thin hle a engemaw chang phei chuanin bengcheng tham khopin an rive nuai thei hial thina ni bokwak chi te sawa chi sang sang te khatiang kha an tam hle maya tin kol hok hei savalian chi te po hian in ha chol nan ten don mang ve thina tin thing mai ba ka mau chi sang sang ram hul chi sang sang po atam hlea mau bi ka hianin mizoten cultural dance atana kan ngai san em chero atana kan man thin mau tha chang tha bik phar kan tiang chi te kha an langa hlea ti chuanin khopui sang sanga cultural club kan tia te po hianin an thon chuak ve chur thina ni chu tiang khopa ram hausa ram hul hausa chu alani ve tlat tani ramngo an hum hal that awang hian an chevela khopui poimo sai tual tele a chevel khodang dang te po hian tuya harsat na nei mi lovin mual pheng ramngo kar tanga pek chua hi ani nge ya ti chuan engtiklai ma in mual pheng khuwa hianin tuya harsat na tun thleng poin an la nei ngai lovani an tui khur te chu thal lai poin akhat pem reng mai ani tiani thangthar lungfing jok te awangin he ramngo hi tun thlengin ven himin ala om thei zela lowata na the i tom tak nai si ram thabok si ani ve nuala chung te chu tun ma deuh khan lowatan hian the ani ve teuh hlea ma se tun thlengin ven himin alo la om theya alomom tak zet tani he an ngo hlutak mai hi kang mei laka po a himzel theinan an khotlang an tang ruala ram kang ven na lama khotlang an tang rual tha hlea suwa lawanga ram tikang hrem nga ya hi an hriat thei china hianin tuma mual pheng khuwa mi hi an la om lo ni in an hria ni ram kang veng tha lom man pakhat na po hi voi ni lai lo dong to nge a kumin sang ni le som ni le pakhat hian Saitual district huam chunga ram kang veng thaber loman an la le to bokani asep chuan hetianga hlotlina duam tak an ha tho that thi aro pui kan tia
lomom kan ti tak zet zeta hemi hi keng nung zel tur po in du sakna kan han hlan bok ani tin ramngo hlut zia hi an hria mual phenga hian ramngo hum hal tu pol murahap an ti chu an din na anni hianin ramngo le nungcha hum hal na konga theito pin ke pe na kumtinin thingte phun belin ramqara po savatan du tur chi te nungcha te tlan du tur chi te ni khan an phun bel zela tuna phechuan savaten an tlan na sa thin hle ani ntiani kumin jun ni som pakwale ni som ni le paruk po khanin murahap te hianin thingtriak an phun le a kongdunga te munram changa pianga thingphun na tlang hi an neya tikhan savatlan du chi nungcha te tlan du chi te an phun bel zelani tin an khoram chunga hianin thingming hriat lo forest department lampoina eng thingnge ti an hriat mai lo hi alo oma kumtluanin a hna hi a hring tup reng maya evergreen anti mai thinani hei po hi hluin an hum hal thale a munam tham tak mai ani ya a minga hianin reng thei anti mai thin ani ome tin mual pheng khuwa hi faina konga po enton tlak tak mai khuwa ani a an khuwa han kalila bolho mu mai tur a om lovani kuwa e na emo mezial bung emo thil e na kor emo khatiang chi ka pai mai ha thil ti chi ani lova khothiang hlim tak mi khwal te ngai sak thiam tak chung an ni na te po chu soilan lo thei lo ani ya tunang zela ramngo le nungcha hum hal na konga ke an pe na kho an khuwa te po bolho le faina konga khatiang an enkol that zel chuan mizorama khonwam ber sikle sa nuam du thu sam nungcha te zalen na mun alani nge yang ti hi arinom tatani heti lai mek hianin milu lul zual tlem te ramsa vele khate sapel ching te lom vele zau bok thina heng hi an khotlang timol pho thei ani ti hria in theito pin ti to lo turin khotlang chuan an ngen thina ra thatak po achua mek zel ni in an hria ani tin video po kan lo ti lan to vahla lo enkol tu lo veng him tu pupi si mangai zelate po kha kan lo mu to kha theito pa ramngo an ven na te ramkang tur an ven na te khatiang zong zonga khanin lom thu kan han sei non le a hetianga theito pan lo chuana konga hian ramkang ven na lama mi pakhat pulal ding lian a sai lo pheichon kum sang ni le som pakwa khan van duai thak takin ramkang ven na lama hian anun na hlutak lo chan hial to a tun huna hian athil ti ro pui tak awang khan za na chi bai kan buk thar le te po ni selangin atha ange ramngo le nungcha te ta na anin pek na theitop chua zel turin kan han nge na mual pheng khuaten ramngo le nungcha te ta na an tho na hi afak oma a en ton tlak kan ti em awangin midang te pona kan lo en tona kan lo zir ve zel atan he video toy te hi kan han siam ani thlir tu ten in lo hlok pui nge kan be sei tak meu ani